Ngoku into endiza kuyenza, ndizokwenza i-proof okanye indlela ebonisayo uba i-Pythagorean theorem iyasebenza nyani. Le proof ke yenziwa ngubani? Yenziwa nguBhaskar. UBhaskar ke yayingumfo wangapha eIndia. Kudala ke wayenza le proof. Wenza ntoni ke xa esenza le proof? Waqala wadrowa isquare. Isquare ke siyasazi sonke uba le bhokisi inamacala amane alinganayo, onke amacala akhona. Nantsi ke le bhokisi yam, ndiyenza esi square sethu. Ndathemba into yobana si-square, uyabona nayo into yobana si-square, sawuthi sithembe into yoba la macala onke ayalingana. Siyayazi ke isquare uba sinantoni? Sine-90 degrees ii-angle zazo zonke. Ngoku ke wenza ntoni kwesi square sakhe uBhaskar? UBhaskar uthe wakugqiba wadrowa oonxantathu kwesi square sabo. Sathi silibize icala ngalinye uba ngusi, sithembeke into yokubana onke la macala ayalingana. Ngoku ke siwenza oonxantathu abane kwesi square sethu. Nanku ke unxantathu wethu wokuqala. Ndizawuthi ndidrowe umgca ohlayo ukwenzela into yobana ndizokwazi uba ndidrowe lo nxantathu wam uzoba yintoni? Uzoba yi-right angle, uzoba ne-right angle, ubizwa ngoba yi-right angle triangle. Nanku ke umgca wesibini, uyagqiba le lo nxantathu wam. Sikhangele ke omnye unxantathu wesibini uba sizomfumana ngoluphi uhlobo. Nanku ke omnye umgca ozokwenza unxantathu wesibini, naye ukwayintoni? Ukwayi-right angle, une-right angle kuye. Ndenze eyesithathu neyesine, uzawuthi uqaphele ukuba nayo inantoni? Ine-right angle. Nantsi nenye yokugqibela, unxantathu wethu une-right angle naye. Siyaqaphela into yobana ngoku sinabo oonxantathu abangaphi? Abane. Phakathi kwaba nxantathu sinebhokisi. Le bhokisi yethu sathi siqaphele into yobana iyi-right angle, kodwa ke isengakayisiso nesquare, asikayazi uba yintoni ngoku. Masiqhubekeke ke nantoni? Nee-triangles zethu, oonxantathu bethu. Sizawuthi sijonge ntoni ke kwaba nxantathu? Sathi sijonge into yokubana bayalingana na. Sathi siqaphele into yokubana bonke bane-hypotenuse. Eli cala ke siyalazi i-hypotenuse, leli cala lingusi, leli cala linombala oyelo okanye otyheli ngamanye amagama. Ngoku ke sayibonisa njani uba ziyalingana aba nxantathu bethu? Masijonge ukuba ii-angles zethu kwaba nxantathu zingobani. Siyayazi kaloku into yobana uba ii-angles zethu kwaba nxantathu ziyalingana, ithetha ukuthi loo nto aba nxantathu bethu nabo bayalingana. Sathi siyibonise ngoluphi na uhlobo? Uba sithi sithathe le angle le, uba sithi ngutheta, siyayazi le isecaleni kwayo iba ingu-90 minus theta, kuba kaloku zombini xa zidibene zenza u-90, kuba kaloku sizithathe phaa kule nto sithi yi-right angle. Ngoku ke lena izoba ngu-90 minus theta. Uba ke ngoku lena ingu-90 minus theta, siyayazi lena ingasentle izoba ngubani? Izoba ngutheta, kuba kaloku funeke zonke xa sizidibanisa zisinike bani? Zisinike 180. Siyayazi ke le isecaleni kwale ngutheta izoba ngu-90 minus theta, le nto besiyenzile nakuqala. Nalena ke ingapha izoba ngutheta, esecaleni kwayo ibe ngu-90 minus theta, kanjalo nakule unxantathu wethu sizokwenza into efanayo. Siyaqaphela ke ngoku into yokubana kubo bonke abanxantathu bethu sinotheta, sino-90 minus theta, sibe no-90 degrees angle kuzo zonke kwabanxantathu, bane-angles ezilinganayo. Ne-hypotenuse yayo, kuba kaloku siyidrowe kwintoni? Kwi-square sethu. Ngoku ke singatsho sigqibe sithi ntoni? Zii-congruent ezi triangles zethu, ziyalingana. Ngoku ke masithathe eli cala lide kwabanxantathu bethu. Eli cala lide nali ndilibonisa apha, la macala amade kuzo zonke ezi triangles zethu okanye abanxantathu bethu. Sithi eli cala lide lingubani? Nali ndilikhuphe apha ecaleni. Eli cala lide salinika sithi lilingana no-B. Sikhangele ke eli cala lifutshane. Eli lifutshane kunxantathu wethu nali, nakomnye unxantathu nali eli cala ndithetha ngalo, komnye unxantathu liphi? Nali eli cala ndithetha ngalo lifutshane. Nakweli unxantathu sithi zonke ke le migca le iyalingana ubude bayo. Sizawuthi siyinike bani? Sithi ilingana no-A. Xa sisithi ke ngoku zilingana no-A, sizathi senze eyona nto inikisa umdla ke ngoku. Sikhangele i-area. I-area ke yile ndawo ingaphakathi kwesi sikwere sethu. Sikhangele ukuba ingubani, ingakanani le ndawo ingaphakathi, i-area yethu leyo. Siyaqaphela into yokubana sisikwere esi, i-area yayo ubungakanani bayo kuzoba ngu-c squared, kuba kaloku onke amacala ayo ayalingana. Ngoku into endizathi ndiyenze, ndizathi ndilungise oonxantathu ababini kwaba nxantathu bethu sinabo. Ngoku ke loo nto ndizathi ndiyenze kwelinye icala. Mandithi ndithathe le nto ndiyibeke ecaleni kwakhona, yonke le nto sisebenza ngayo ndiyikope ndiyibeke apha ecaleni. Ndikopa le nto ke ngoku ndizoyibeka apha ecaleni, sisebenze ngayo ilapha ecaleni. Ke nantsi ke ngoku ilapha ecaleni. Sizokwenza ntoni kuyo? Sizokwenza le nto ndithi inikisa umdla. Masisuse lena isecaleni into. Sizokwenza le nto ndithi inikisa umdla. Sizokwenza ntoni ke ngoku? Ndizothatha le triangle yethu le ndiyisuse kule ndawo ekuyo ndiyibeke ngapha kwelinye icala. Mandiyenze le nto ndithetha ngayo. Nantsi le triangle, lo nxantathu wethu. Ndifuna ukumkopa ndimsuse kule ndawo akuye ndimbeke kwelinye icala. Akho nto inintsi ndiyenzileyo, ndimsusa nje kule ndawo akuye ngoku ndizombeka apha ezantsi. Nanku ke ndimsusile, ndiyombeka ndimncamathisele apho. Ndathemba uyaqaphela uba akho nto inintsi ndiyenzileyo kule nto, andimoshanga nto, kodwa ke nje ndisuse lo nxantathu ndambeka kwenye indawo. Mandilungise ke le nto imoshakeleyo apha, imigca yethu mandiyibuyisele. Le yaba nxantathu ndingabasusanga, nale bhokisi ilapha ngaphakathi. Ngoku ke ndizokwenza ntoni ke elandelayo? Kuba into endiyenzileyo ndisuse nje le ndawo nantsi ndayizisa apha kule nto yethu besisebenza ngayo ekuqaleni. Ngoku ndifuna ukuthatha omnye unxantathu ndimzise apha ngasezantsi, kweli cala lingasezantsi. Nanku lo nxantathu ndizawuthi ndimthatha, mandimkhathe okanye ndimsuse. Ndathi xa ndimsusa ke ndimbeke apha ngasezantsi, ndiyamlungisa nje kule ndawo akuye ndimsa kwenye indawo. Xa ndisenza loo nto ndijonge ukuyaphi, uzawuthi uyibone le nto ndiya kuyo uba ndiyaphi kanye kanye apho ndiya khona. Nanku ke lo nxantathu wethu ndimbekile apha ngasezantsi. Xa ndimbeke apha ngasezantsi sizoba nantoni ke ngoku? Nanku lo nxantathu, nantsi le nxantathu wethu uphi, ndimthathe ndazombeka apha ngasezantsi. Uqaphele ukuba nomnye lo unxantathu ndiye ndamthatha ndambeka ngapha ecaleni. Nanku lo nxantathu ndithetha ngaye, ndimthathe nje ndamsusa apho bekhona ndamlungisa ndambeka kwenye indawo, kodwa ke isengulaa nxantathu besinaye kwakuqala. Ukhumbula akunguye omnye unxantathu. Lena indawo esi sikwere sethu sayibiza ngoba sisikwere nasi. Ndiyathemba into yokubana uyaqaphela into yokubana akho nto, andilungisanga nto okanye andifakelanga nto, ndijikajike nje izinto kuba ndifuna ukwenza ntoni? Siye kule ndawo siya kuyo. Ngoku ke into elandelayo yintoni? Ndizawuthi into elandelayo ndikhangele ubude beli cala uba lide kangakanani eli cala. Sathi siqaphele ke uba eli cala lenziwa ngulo mgca bendithe ukuwubiza ngu-B. Nanku lo mgca besithe ngu-B, nanku lo ungu-A. Ubude beli cala lonke lingubani? Lingu-B umdibanise no-A, kuba kaloku ndidibanise u-A no-B. Ndongeze nje lo mgca, bubude beli cala lethu obu. Ngoku enye into esinathi siyiqaphele yintoni? Sathi obu bude bulapha ukusuka buyalingana nabo obude ndithetha ngabo ngubani? Ngu-A. Singathini ke ngoku? Singamehlisa u-A sithi ntoni lena? Sisikwere esi, sinesikwere, nasi esi sikwere ndithetha ngaso, senziwa ngamacala ango-A. Onke la macala ango-A. Ndiyathemba uyayiqaphela loo nto, kuba kaloku le bhokisi isisikwere, onke amacala ayo angobani? Ango-A. Ngoku ke ingakanani le nto ingaphakathi kule bhokisi? I-area yethu izoba ngu-A squared, kuba kaloku sineskwere. Ngoku uba ngu-length A lona okanye ubude bayo ngu-A, le nto ingasezantsi seyiyonke, ubude bale nto ingasezantsi ingubani? Ingu-A plus B. Eli cala lingapha lishiyekileyo ukusuka ku-A ukuya ngapha ekugqibeleni lizoba ngu-B, kuba kaloku ubude bayo yonke le nto ibingubani? Ibingu-A plus B. Ngoku u-A nanku ngapha ecaleni yena enento ebomvu, eli cala lishiyekileyo, eli cala ndilenza libe luhlaza lingubani? Lingu-B. Ngoku ke ingakanani le nto ingaphakathi? Siyaqaphela into yobana i-area yethu izoba ngu-B squared, kuba kaloku sino-B sibe no-B. Ngoku ke yonke le nto ingubani? Ingu-A squared umdibanise no-B squared. Siyaqaphela ukuba yonke le nto iyalingana nale besinayo kwakuqala, kuba kaloku besithe eyokuqala ingubani? Ingu-C squared. Isichazela ke loo nto ukubana uPythagoras theorem uyakwazi ukumsebenzisa ukhangele usebenzisa amanye amacala. Ndiyathemba uyonwabele. Enkosi.